Uthe nje ukugqiba iminyaka engama-30 uLukhanyo kwakungona engathi liyafezeka iphupha lakhe lokuba ngu-DJ oyindumasi nowaziwayo phantse lonke iphondo laseMpuma Koloni. Isakhono sakhe sokuxuba iindidi ngeendidi zomculo ngaxeshanye yenye into eyayimenza ukuba akhetheke kwabanye oo-DJ. Ubusiva ngengxolo yabantu abonwabileyo kwindawo adlala khona umculo uLukhanyo. Ngoku ebesaziwa ngegama lika-DJ Lights. Ebesele ngoku engumkhenkethi uNkabi. Ebesithi eserheni kule mpelaveki uve ukuba kuthiwa useQonce kwenye impelaveki, njalo njalo. Kodwa akasoze aphinde akulibale okwamehlela ngobusuku bangomgqibelo kwidolophu yaseMonti apho waya kudlala khona kwifestival. Khawusondele kaloku ndikubalisele ukuba kwenzeka ntoni kobo busuku bangomgqibelo. Sibolekeni indlebe kaloku mawethu, nasi siqwenga nasebali. Ngokubhalwa yaye usifundelwa kwangulubabalo Magwebu, sashicilelwa kumaziko okushicilela ase-Powerhouse Media Productions. Bali lona elithi ubusuku bangomgqibelo eMonti. Ngenxa yokwazi kakuhle lo msebenzi, uRheme uye wabizwa ukuba aye kudlala kwenye ye-nightclubs eziyindumasi nalapho osaziwayo bafikela khona xa befikela eMonti. Kwesi sihlandlo ubizwa ukuba aye kudlala kwifestival ebanjwa rhoqo ngonyaka ebambisele nomasipala waseMonti ebonisa amagugu kunye nemvelaphi yaseMonti. Yaye le yayiyenye yegigs ezazihlawula imali ebonakanayo. Nangona kwakukho intandabuzo engephi awayengayazi ukuba isuka phi uNkabi, yena wavuyela nje ukuba negig enkulu enamagama osaziwayo. Imincili awayenayo DJ Lights ngale gig wayesithi ukubuya nje kwakhe eMonti uza kuzithengela indlu. Yena uLukhanyo wayenzalulane sebhayi elaziwa ngeGqeberha ke ngoku. uDJ Lights lo wanikwa ithuba lokudlala lobusuku bangoLwesihlanu kunye nobusuku bangomgqibelo waloo mpelaveki inkulu kwisixeko saseMonti. Wenze adume ngazo ngobusuku bangoLwesihlanu uDJ Lights yema ngeenyawo iPulse Nightclub, kungekho namnye umntu ohleli phantsi. Wonke umntu ezinika kuloo dance floor, kumnandi ngendlela engathethekiyo. Phindile uLukhanyo owaziwa ngoDJ Lights ngobusuku bangomgqibelo wayimisa ngeenyawo indlu kucaca ukuba uveza isakhono sakhe ngoku. Uzukhumbule kwakukho nabanye oo-DJ abasuka naseRhawutini abaziwayo bengawuvali umlomo ngesakhono sakhe uDJ Lights. Kodwa kubekho nto enye yahlukileyo kobu busuku bakulo mgqibelo. Phakathi kwabantu ababekule nightclub kwakukho intombi entle kakhulu. Yona yayinqwala njengentloko ngokubonisa ukuba iwumamele umculo, kodwa amehlo ayo ethe ntsho kuDJ Lights. Okwakukhethekile ngayo le nzwakazi yayinxibe imilokhwe emhlophe eyayigqame kakuhle phantsi kwezo zibane zidanyazayo zasePulse Nightclub, nto leyo isenza le nzwakazi ikhetheke kubantu ababelapho ngobo busuku. Akubanga kudala uthe nje xa ephakamisa amehlo uLukhanyo wentla nale nzwakazi bebambana ngamehlo. Uncumo kuRheme wawungafunga ukuba ubone ilanga ngobusuku kobo buso bakhe. Kuba luhlu lo-DJ ababeseza kudlala, kufike ithuba lokuba ehle uDJ Lights enikezela imikhala kolandelayo uDJ. Uthe nje akwehla kwelo qonga wanqala ngqo kule nzwakazi. Ufike wathi kuyo, ikhona lento ndiyibhudayo xa ndidlala, kuba nguwe wedwa uhleli phantsi ngethuba ndidlala.
Encumile uNkabi kucaca ukuba uthatha amanqaku kulenzwakazi. Nguzinzi igama, ndihlala kude kufuphi apha ePulse. Bendisendiza kugoduka, ungandikhapha mhlawumbi? Ndihlala kwiblock elandelayo kule sikuyo. Akaphosisanga maseko ke uLukhanyo esithi, ndingayintoni ukuyeka inenekazi elihle lihambe lodwa ngobusuku. Ndingakukhapha ukuba ikhona ikofu kwakho. Bahlekele ikofu bephuma kuloo night club isisankxwe ngabantu nezibane ezimenyezelayo. Abahambanga mgama ungephi, babe sele befika bengena. Le flat babengena kuyo ubungatsho ukuba ufikele ehotele ngenxa yobuhle bayo. Ubusithi xa uvula ucango ubone unxweme oluhle lwaseMondi. Uzinzi ucelele uLukhanyo ukuba akhululeke azive esekhaya ngelo lizwi elalisitshoka mnandi liphantsi. Utsho iphethe ibhotile yodidi yewayini neeglasi ezimbini. Bancokole ngamaphupho neminqweno yabo kunye nothando lwabo ngomculo. Kucaca ukuba uzinzi naye uyawuthanda umculo. Bancokole phantse ubusuku bonke, kodwa babiwa bubuthongo ekuzeni kusa. Uthe xa evula amehlo uLukhanyo, waphandlwa lilanga elalimgqatsa emehlweni, egodola ngumbethe wasekuseni. Phakame kancinci efuna ukuhlala kakuhle. Ihempe wayinxibile yayingekho, yaye ihamba ngeenyawo, kungekho zihlangu. Ibhlukhwe wayinxibile inokufuma kombethe. Uthe xa iqwalasela kakuhle ukuba uphi, yathi kanti usemangcwabeni. Khawuleze wajonga ilingcwaba ahleli kulo. Ilitye lencwaba lalibhalwe Zinzi Dlamini, born December 1995, died May 2022, forever young, forever watching. Wothuke phantse wokuwa. Eyona nto yayimothusa kukubona kwaumfanekiso welinenekazi kwilitye lilincwaba. Uthe xa ebheka-bheka wabona imoto yakhe kude kufuphi nelincwaba, wasondela kuyo. Nezitshixo zazikwenye yeepokoti zakhe. Ukhangele indlela yokuphuma kuloo mangcwaba eseMonti, ezibuza imibuzo engaphendulekiyo, engazi nokuba ebefike njani kwalapho kuloo mangcwaba. Phulaphula kaloku eli kunye namanye amabali anokutsala umdla wakho ungasifumana kumakhasi zonxibelelwano apho ukhangela iPowerhouse SA. Kulapho unokunxulumana nathi khona, kodwa sithi kuwe kwangoku, kuwe nakuwe, inkosi ngendlebe.